Тахан тӀалатташ бола хьакимашта, Ӏаьдала, боккхагӀчарна, е кегий нах лорабе хой, акхар лерхӀам бе хой, эздий болаш, цхьаккха къаман боацаш бесса кегий нах ба укх къаман бараш. ВоккхагӀал, зӀамагӀал да. Бакъда цхьаккха тайпара га ца доаккхаш хилча, га даккха хьакъ дола саг ва. Арахьа моллагӀа цхьа хӀама дежача цу кегийча наха, уж бехке боле беце, вай къаман кегий нах бехке беш, укх мехка, укх цӀен юкъе бехке беш, цар даь доаца зуламаш зулам даьд цар яхаш ӀотӀадехкаш, кегий нах кхестабе болалой, из доккха зулам да, фитнат да, из леладечарна из дусаргдац, АллахӀа дутаргдац. Цудухьа цу зулама тӀехьа ца хилар хӀара дийша сага васкет да, васкет дезе, ца дезе, дезачоа, ца дезачоа дийша нах васкет ца деча баргбац. Харцо ма лелае, зулам ма де. Хьаким волчунга а, хьаким воацачунга а зулам хьаде, зулама тӀехьа отташ вола саг, нах зулама тӀабехаш болча нахага, харцонца укх мехка бусалба наха, укх мискача наха зулам ма де аьнна васкет ца деш даргдац, укх маьждигера дӀа вай васкет ду.